na! Late ako napindot, pre! Mali! What the fuck, man? Get your ass on, man. Okay. Pre! Pre! Mali na naman ako ng click. Ba't ang bilis? Heavy core, hello? Par! Late na naman ako, par! Late na naman ako, pre! Asar na ako, par! Nasaan na? Hello? Heavy core? Gusto ata nilang mapunta na ako sa billion art ko. Par, pukin na daw, par. But what the hell, boy? Ritual. Ah! Ah! No! Ah! Ah! Tatlo, effective yan, promise. Anong tatlo? Tatlong ganito? Pucha, Holy Trinity pala to pag ganito eh, oh. Ah! Ah! Yes! Yes! Sa wakas, tol! Sa wakas! Sa wakas! Nakuha na natin! Nakuha na natin! Sa wakas, man! Asar eh! Asar!